Bon ministronan, ami ta Gregory Colina, e direktor statutario di Telbo desde aprel promé. Mi ta papiando papiamentu, tur ta komand'é papiamentu? Sí, wak e karanan ta manera asina aki. Nos por dal en hulandes, spañó, portugues, mi sabi ki boso kier hasi. Pero nos ta dal en papiamentu, si bo mester vertaling e ta pasa mas abou dje abou asina aki, bo ta mira e pasa abou. Bo a pone den movies. Ok, nos tin nos prome business event awe mes a caba, Gregory Colina, ya, masha hopi titulo mes, un di nan ta para como Ronnie, ta Ridder in Orde van Oranje, esey tambe nos a logra den bida, pero 25 aña mi a traha den telecomunicacion na Corsou, eynan mi a traha 14 aña como IT manager, pa bosan comprende e pida 14 of 25 aña pasa. Internet na Antillas ta ora mi a yega aki nan mi a kuminsá kuné. Den sur e islanan no ta konosé internet, Gregory Colina ta esun ku a kuminsá ku internet, es un di e voorvadernan di internet di Antillas. Bon, ke bai papia muchu riba esei pasobra esei awor ki a pasa kaba di ta pasado. Nos tin papia riba nos futuro i presente tambe. Mi tin awe un elenko di managernan ku ta bai yuda mi duna e presentashon awe. Mi kier a dis rekonosé nan tambe nan presensia. Ta Far Marta, Far, bo pari nan hisa man, nan no ta mira. Por favor, por favor. Far, bo ta aki pari man tambe, Marta. Si, si. Nos tin e ora tambe Quentin Stroop. Kon yama e atrobe? Ompi Stroopie. I nos tin nos flamante Reinisha Molina. Un aplauso. Nos basicamente nan ta bay haci e tarea grandi awe di duna boso informacion kico nos di Telbo ke proyecta cerca boso. Prome cos cu nos a bisa, Telbo ta di bo. E bo ta pará pa abo, pero e bo ta pará pa Boneiru tambe. Dus tur loke bo pensa di telekomunikashon, ICT, komunikashon, loke bo pensa, nos di Telbo ta dispuesto pa duna bo e servisio ei manera mester ta i nos ta bin awe prepará pa mustra bo kiko nos ta hasiendo kaba den futuro i komo bo konta ku nos tambe pa ku futuro di Boneiru.